Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 18 lub 5 hlis ntuj 2025 nyob rau teb chaws Australia. Ntawm no kuv yog Ntxoov Lis Lauj na, nyob teb chaws Australia. Kuv thov hais sob lus no xa mus rau cov nom Hmoob, Hmoob ua nom nyob hauv lub teb chaws Nplog txhua txhua lub xeev na. Txhua txhua lub xeev uas muaj peb cov Hmoob tau mus nrog luag ua laj ua kam na. Kuv hais rau nej na, hais txog rau hauv lub teb chaws Nplog tau muaj teeb meem nyob rau sab khuem Npoj Kaub, Mees Paj Tham, sab Xais Nyab Npus Lis ntawd na. Tej teeb meem no uas hnub vas thib 3 es lawv ua cov teeb meem ntawd na, tej teeb meem no nws yog Vab Des thiab nej nom tswv Nplog, yog tub rog Nplog, nej ua nej teeb meem hauv ko na. Nej sib ntaus sib tua tsis paub tias yog leej twg, qhov ntawd yog feem ntawm nej na. Hais rau nej cov nom Hmoob txhua leej txhua tus nyob hauv lub teb chaws Nplog, kuv muaj peb tug kwv tij na. Hnub vas thib 4 sawv ntxov ntawd, lawv nyob rau hauv lub zos yam no Roob Xyoob, khuem Npoj Kaub, lawv ua ib lub qhav nyuj rau txoj kev mus rau uas Luam Nab Tha na, mus ntawm zos Roob Xyoob lawm pem txoj kev mus los rau Luam Nab Tha ntawd yog ib xuab moos. Lawv yug ib pab nyuj rau pem, mas lawv hu xov tooj pem los hais tias pab nyuj dim tawm hauv lub qha ntawd mus rau sab nraud, yuav mus noj lawv cov ntoo yas. Yog li ntawd, kom lawv cia li tuaj mus txhom rau na. Ces cov kwv tij uas yuav mus txhom cov nyuj ntawd, tus ib hu ua Yeeb Lauj, tus ob Vam Suav Lauj, tus peb Xais Lauj na. Ces tus thib plaub ntawd yog ib tug Hmoob Nyab Laj tuaj sab Nyab Laj teb tuaj nyob rau hauv Npoj Kaub ko tuaj saib xyuas, tuaj ho los so rau hauv, lawv twb tuaj tau ntev tsawv lawm rau hauv no. Ces xav hais tias lawv mus txhom nyuj ces nws pw rau hauv lawv tsev ces nws cia li nrog lawv mus no. Nrog lawv mus, lawv plaub leeg ko lawv caij tsheb ko mus ntawm lub zos Roob Xyoob mus rau pem lub qha nyuj txog pem kev xwb ces cov nab thib tam luaj cia li muab lawv ntes pem. Ntes pem xwb xom xauj xom noog lawv qhov me ntsis ces lawv cov txawj lus ko, lawv yog neeg Nplog ces lawv nrog sib tham tas ko ces Vam Suav lawv cov ko, Vam Suav yog tus ntse na, tiam sis lawv puav leej tsis nqa ntaub ntawv dab tsi li. Yeeb los yeej tsis muaj xav mas qhuas, Yeeb no nyob Mees Loos na, nyob Mees Loos mam los rau Npoj Kaub ko. Ces tus Hmoob Nyab Laj tsis txawj ib lo lus Nplog li ces lawv noog tas ces lawv cia li coj los mus kaw rau hauv Npoj Kaub. Kaw rau hauv Npoj Kaub tau ob hnub uas peb hnub ntawd, ces lawv mus hais tsis tau ces lawv cia li muab xa tawm hauv Npoj Kaub lawm xwb, tsis paub tias coj mus tua pov tseg qhov twg lawm. Hais rau nej cov Hmoob ua nom nyob hauv lub teb chaws Nplog, thov kom nej tso peb tug no los sai li sai tau na, nej tsis tso tsis tau na. Peb tug no neeg dawb neeg huv neeg zoo, tsis tau muaj teeb meem nrog rau nom rau tswv. Hais txog rau cov teeb meem nyob rau sab uas yam no Phu Ci Fab ntawd na, tsis tau muaj teeb meem na, kom nej cia li tso na, nej muab coj mus tso rau qhov twg lawm, nej muab kaw vom muab tua vom, nej tso kom tau na, cov nom Hmoob na. Nej txoj kev ua nom ua tswv nyob rau lub teb chaws Nplog txawm nej tsis saib xyuas laj mej pej xeem zoo li no, thiaj ua rau laj mej pej xeem muaj kev kub ntxhov, muaj kev ploj kev tuag kev raug thuv raug txim. Tsis tas li ntawd, ua rau lawv tau ceeb tau ntshai ces thaum no na, yuav ua teeb meem rov qab rau nej na, hais rau nej na. Cov neeg dawb neeg zoo los cia hiam txim rau luag no na. Kuv xav tias ntshe nej hais tias txhom cov tau plaub leeg ntawd ntshe yog txhom sab tim sab Xais Nyab Npus Lis tid, yog cov Hmoob tid mus liaj mus teb qhov twg no. Tsis yog, tseem yog kuv cov kwv cov tij kiag lawv xa xov tuaj nag hmo na. Peb tug no nyob hauv lub zos Roob Xyoob na, tus Hmoob Nyab Laj ntawd tuaj Nyab Laj teb tuaj, tiam sis tuaj ncig teb ncig chaw xwb los nyob hauv lawv, xav tias lawv mus txhom nyuj ces mus pab lawv no mus txhom nyuj. Nej cia li muab lawv plaub tug no cab mus kaw, kaw los yuav muab coj mus tua pov tseg qhov twg lawm, nej tso kom sai li sai tau na, nej cov uas Hmoob ua nom na. Tsis tas li ntawd, nqe thib ob tuaj, hnub vas thib 17 sawv ntxov no, nyob rau lub zos Tub Pheeb na, lub zos Tub Pheeb uas yam no qab roob tsua ntuj ntawd na. Nej cov nom nplog tuaj mus muab cov Hmoob ntawd txhom tag nrho lawm no na. Txhom cov tseem ceeb tseem ceeb thiab tseem tua ib tug txiv neej uas mus pub qaib raug sab kawg, ces cia li ntsiag to qhov ntawm ko xyov nws ciaj nws tuag lawm. Ho cov uas tseem ceeb ces muab txhom tas, cov poj niam me nyuam ces tsis pub txav taw tsis pub mus qhov twg kiag li. Mas sab uas yam no txoj kev mus rau sab uas Paj Muas rau mus Tub Pheeb, lub zos Tub Pheeb ko na, lub tsis yog Tub Pheeb, yog Ceej Tooj, lub zos Ceej Tooj na, yuam kev lawm, yog lub zos Ceej Tooj uas qab roob tsua ntuj na, ntes yog ntes lub zos Ceej Tooj qab tsua ntuj. Mas kuv pom tau hais tias nej ua tej teeb meem no, yog nej ua li no, tus txhaum, nej tsis mus txhom kom tau tus ntawd, nej loj xov ntaus nqi rau tej neeg tsis zoo, cia li hiam txim rau laj mej pej xeem cia li txhom li no ces yuav ua rau hauv lub teb chaws Nplog ko yuav muaj kev kub ntxhov na. Cov neeg yuav tau khiav rov qab mus ua nyob hav zoov hav tsuag ua cob fab na. Hais rau nej tsoom nom tsoom tswv tsoom Hmoob sawv daws, nej cov ua nom ua tswv nej tsis muaj qhov ntsej qhov muag pom, nej tsis saib xyuas cov laj mej pej xeem Hmoob li, yeej raug kev tsim txom no los puag 70 tsiab txog rau niaj hnub no na. Hais rau nej txhua leej txhua tus uas tau mus, tsis ua nom Hmoob os, tsis ua nom Hmoob na, Hmoob mus ua nom Nplog na, kom nej tso kom tau na. Cov tim uas Ceej Tooj tid kuv tsis hais, kuv tsis paub txog cov tid, tab sis kuv peb tug tim yam no Npau Kaub mas nej tso kom tau xwb xwb os, yog nej tso tsis tau kuv tsis txaus siab na. Nej cov nom Nplog ntawm nej na, tej neeg tsis muaj teeb meem dab tsi nej ntes mus kaw ua dab tsi, coj mus tua pov tseg ua dab tsi? Txawm zoo li no es neeg thiaj khiav hauv lub teb chaws Nplog ko khiav mus thoob ntuj. Yog hais tias nej coj ncaj coj zoo, lub teb chaws Nplog ko yeej tsis txom nyem zoo li nej ko na. Tam sim no Nplog, nej cov Nplog ko na, nej muab peb cov neeg tsim txom npaum no nej ho txais Suav tuaj mus nrog nej nyob. Suav ho tuaj mus nyob puv nkaus hauv lub teb chaws Nplog ko yog nej ua dab tsi tiag tiag? Es peb cov Hmoob no, nej ho yuav mus ntxub ntxaug npaum li no? Tus neeg zoo muaj coob muaj ntau sav, nej nrhiav teeb meem no rau luag ris, luag thiaj ceeb thiaj ntshai, thiaj tau khiav tawm mus nyob hav zoov hav tsuag yog tej no ntag tiag. Hais rau nej na, nej tso kom tau na kuv peb tug neeg ntawd. Ho nej txhom cov Hmoob rau lub zos Ceej Tooj ntawd, yeej tsis yog lub ntawd xwb na. Ntawm Moos Paj Qhoj mus ti nkaus Paj Muas ntawd pes tsawg caum lub zos, cov uas zos pej xeem Hmoob uas nyob ze rau cov khaib uas Pham Muas ntawd na, ntau heev na. Nej yeej muab cov neeg ntawd txhom tas lawm, tam sim no lawv yeej muaj kev kub ntxhov heev na. Nej ua nej txoj hauj lwm zoo li no ces ib ntsis cov neeg no ceeb khiav tas saib nej yuav ua cas mas. Nej yuav ua cas na, nej lub teb chaws Nplog ko na? Kuv hais sob luas rau nej. Nqe thib ob ntawm no kuv hais mus rau Ntsuab Xwm na, Ntsuab Xwm Xyooj, koj nyob rau teb chaws Amelikas, ua cas koj nyob ntawm ntug cub xwb es koj yuav los tham ib co lus zoo li koj ko es koj pheej yuav los mus hais cov lus rau cov Hmoob tau ris? Kuv hais rau koj na, neeg ntse neeg coj noj coj ua tsis tham li koj tham na. Tham ntawm ntug cub xwb es koj pheej yuav los mus tham li ko. Tam sim no cov neeg thuv raug txim coob ua coob tim ua coob, koj puas yuav los mus daws tau? Ntsuab Xwm, koj tsis txaus siab hu nrog kuv tus Ntxoov Lis no tham txhua hnub na. Kuv nrog koj tham kuv tsis ntshai nrog koj tauj xub ib qho dab tsi na. Koj xav tias koj hais li ko kom teb chaws qhuas tias koj muaj peev xwm. Koj xav tias koj hais li ko es kom yam no teb chaws ntshai koj, tsis muaj kiag na. Koj tab tom nrhiav txim rau peb cov neeg Hmoob xwb na. Kuv hais rau koj na Ntsuab Xwm na, kuv tus Ntxoov Lis no tsis tau yuav cem koj dawb dawb lam tau lam hais na. Kuv hnov koj cov sob lus no ntau sob lawm na. Koj tseg ces tseg, tam sim koj muaj peev xwm kav tsij mus daws cov Hmoob no kom tau na. Koj cia li mus daws na, koj mus hais tim UN ko kom lawv tso kom tau cov neeg no na. Ntsuab Xwm na, tham ntawm ntug cub xwb tham li koj ko no na. Niaj hnub cov txim uas tim Pham Muas ntawd coj los mus nog rau Hmoob ris no na Ntsuab Xwm. Ua cas koj tau nyob ntawm ntug cub tsis nyob zoo zoo es pheej mus lees tej teeb meem no ua dab tsi no? Es koj tseem yuav kom Hmoob mus cog qos liab qos ntoo cog txhiam laj txhiam xwm rau tej teb kom koj cov neeg tau noj tej kev no yog koj nrhiav teeb meem rau Hmoob. Koj puas paub tias peb Hmoob no raug kev tsim txom los hnyav npaum li cas? Kuv tsis tau yog tus liab na, kuv yog tus dawb li koj tib yam na. Xyov tes koj yog liab los kuv yog liab na. Hais rau koj na, koj puas paub tias nyob hauv lub teb chaws Nplog tham tsis tau ib lo lus no los? Twb tsis tau hais tham na. Luag ntsia koj xwb luag twb ntxub ntxaug lawm na, es tseem muaj cov lus uas iab hiam thiab ces luag ntes du lug xwb na. Kom koj paub qhov ntawd na. Neeg ntse yuav ua dab tsi yeej tsis lam tham rau teb rau chaw na. Neeg ntse yuav ua dab tsi yeej tsis pub luag paub na. Es koj los mus tham zoo nkaus tus niag neeg tsis paub kev paub cai ib qho dab tsi los khav theeb tus cub ua dab tsi. Koj tseg hnub no ces tseg na, koj tsis tseg tsis tau kiag. Koj muaj peev xwm kav tsij los tim kuv no sob. Koj ua cov neeg no raug txim lawm, kuv muaj peb tug kwv tij no yog kuv kwv txheeb kiag ntawm kuv na, hais rau koj na, neeg dawb neeg zoo cia li raug txim lawm na, lawv cab mus tua pov tseg na, hais rau koj na Ntsuab Xwm na. Koj muaj peev xwm tam sim no los mus daws cov Hmoob tim Ceeb Tooj tid los txhua tus na. Ib ntsis cov neeg no tuag tas ces koj yuav tsis tau kev nyob na, hais rau koj meej li no na. Koj los mus tham qhua qab qhua tsau li koj tham ua dab tsi, koj tso tseg ces tso tseg na. Tam sim no koj cia li mus hais lawm tim UN na, lawv tsis nqis mus ces cov Hmoob tid kawg raug kev tsim txom kom tuag tas li os. Qhia rau koj, puag 75 txog rau hnub no peb tej Hmoob no tuag yog tej kev ua iab hiam, tej kev ntxub ntxaug sib ntxo li ub no, sib foom li ub no, Hmoob tua Hmoob. Tam sim no lawv tseem sau tub rog Hmoob rov qab mus tua Hmoob. Kom koj paub txog tej no na Ntsuab Xwm na, txhob los qw qw na. Nyob zoo koj tsis txaus siab hu tuaj nrog kuv tus Ntxoov Lis tham na. Txhob tawm saum huab cua nrog kuv tham, hu kiag xov tooj nrog kuv na. Npis Muas muaj kuv tus fev na, koj xav hu nrog kuv tham, ntawm Npis na, es nyob zoo koj.